Azrail'iniz olacağım. Buradan siz! Alparslan'ın kılına zarar gelirse kendi ellerimle öldüreceğim. Alparslan'ın canı artık avucumuzdadır. Gayrı obada barınmam mümkün görünmez akın ayana. Peşime düşüp de aramayasın sakın. Öfkeden gözünü kan bürüdü. Tek bir söz bile ettirmedi bana. Onunla işim bitmedi. Yunal Bey haklıdır Çağrı Bey. Alparslan Bey! Bunca eziyete ne uğruna katlandım. İçimde sönmeyen bu ateşi herkes bilir.